Nakkeloreki supaya simata maringngerrakki ri tujunna yasengnge niatna puasa. Makanan yang paling cocok, yang paling sesuai dengan kondisi orang yang berpuasa itu adalah kurma. Tapi mega mua kapang ko karoma de. Iyami ko boka, ai, de makura-kura kapang. Innallaha sami'un alim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hadirin hadirat jamaah magrib yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni maina to pada sukkuru marajo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba famase simatana ritu lo di maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama pada malam ini, di tempat ini, tempat yang paling dicintai oleh Allah. Onrong kaminang malebbi'e ri lebo'na lino, iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta untuk papole siare egana ritu amal madeceng yang insya Allah kita yakin seyakin-yakinnya akan menjadi sebab sehingga kita akan mendapatkan keselamatan hidup di dunia, demikian juga asalamakeng matti ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang keritu mancaji apatiroang madeceng, masse ri sininna umma'na, baik ri tujunna jama-jamang linona, makkumutoro ritu untuk jama-jamang akhiratna. Jamaah magrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, dena namitta natottama ri lalenna ritu uleng Ramalang. Kalau Muhammadiyah sudah menetapkan hari Sabtu sudah memulai berpuasa. Sementara idi yang umum masih menunggu, ya, masih menunggu informasi secara langsung nanti, insya Allah Menteri Agama Republik Indonesia menyampaikan uppanna ritu ditetapkan, ya, sebagai 1 Ramadan. Kalau kita melihat di kalender, samanna tanggal 3pi. Ya, berarti sona Aha. Tapi kita berharap supaya de nadua ritu wettu nonroi mappuasa tauwe. Kita berharap satu hari secara keseluruhan, terutama idi ko Indonesia. Ya, kita berharap seperti itu supaya aja nadua wettu yonroi mappammula Ramalang. Engka mappammula Sabtu, dan kemungkinan juga ada yang baru memulai pada hari Ahad. Yang jelas ini tu malebbi ki hadir, yang penting kita perhatikan adalah persiapkan, iyanaritu kesiapan kita, mental kita untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Iyaro jolo melo ifakanjaki. Iya. Nasaba narekko makanja persiapatta untuk memasuki bulan suci Ramadan, insya Allah pasti malomoki matu beribadah. Malomoki matu ritu makkasiwiang. Malomoi fapole puasae. Malomoi fapole tarawih. Karena memang kesiapan kita itu luar biasa dari awal. De nafada ritu tau de nasadia. Nissenna makkeda melo tama ramalang, mannawa-nawani makkeda masolang sika iye. Siuleng si de to manre, tamanre esso, dan seterusnya iye. Kenapa seperti itu? Karena de nasadia iyaro untuk menghadapi atau menyambut bulan suci Ramadan. Makanya Nabi itu selalu menyampaikan kepada sahabat-sahabatnya bagaimana sesungguhnya bulan suci Ramadan itu, sehingga iyaro sahabat Nabitta luar biasa kesiapanna, bahkan liwa riona narekko tama uleng Ramalang. Iya. Nah, itulah kemudian juga yakko engka tau mario ritu nasaba tama uleng Ramalang, luar biasa itu appalanna nalolongeng fole sesena Puangnge. Makkedai Nabitta, "Man fariha bidukhuli Ramadan." Siapa yang bergembira karena masuknya bulan suci Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Iharangeng ritu tubunna gessa api ranaka ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itu sangat luar biasa. Olehnya itu, kita harus selalu menyampaikan kepada umat, kepada sahabat-sahabat kita semua, kepada keluarga kita semua, tentang bulan suci Ramadan, sehingga insya Allah makanjaro persiapanna untuk papole yasengnge senna ibadah-ibadah dalam bulan suci Ramadan nanti, insya Allah. Yang kedua perlu kita persiapkan untuk menghadapi bulan suci Ramadan adalah kesiapan ilmu pengetahuan tentang ibadah-ibadah yang ada dalam bulan suci Ramadan. Mesti iyaro engka paringessengetta, ada ilmu yang kita miliki, sehingga insya Allah yakko ipapole matu ibadahe okko lalenna uleng Ramalang, insya Allah makanja bateta papole ri pakkasiwiangnge. Tentu makanja bateta mappuasa, makanja bateta ritu massempajang, terutama sempajang tarawih, itu nasaba engka parissengetta, ada ilmu yang kita miliki tentang ibadah itu. Ya. Terutama ni puasae, Bapak Ibu. Iyaro puasae perlu risseng iyaro hale-hale'na. Ya, supaya betul-betul iyaro bateta mappuasa sesuai dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Salah satu hal yang penting kita harus pahami adalah makkeda iyaro yakko mappuasa ramalakki, engka tu perlu ladde perhatikan. Iyanaritu niatna puasae. Ya, niatna puasa ramalangnge. Saya ingin menyampaikan bahwa iyatu ko niatna puasa ramalangnge harus kita berniat di malam hari. Itu catatan. Jadi, wenni paritu nappa weddikki manniat mappuasa ramalang. Karena termasuk puasa ramalangnge iyantu puasa wajib. Nasaba engka tu eppa puasa wajib, Bapak Ibu. Iya, engka tu eppa puasa wajib. Nomoro seddi puasa ramalang, yang kedua puasa nazar, yarega puasa tinja. Apa biasa tu mattinja nappa mappuasa. Yang kedua adalah puasa kalla, puasa qada. Yang terakhir adalah puasa kafara. Ha, iyaro eppa ero wajib maneng iyaro ipapole. Dan semuanya itu harus kita berniat di malam hari. Jadi narekko misalnya meloki mappuasa ramalang, harus kita berniat di malam hari. Ya, mappammula labu'na matanna essoe, gangka ritu sebelum mompo pajjarengnge iyarega tamana subue. Di situ waktunya kita berniat. Makanya itu, biasa tu engka masiji, dan mungkin juga nanti di masjid kita ini, kita akan laksanakan seperti itu. Setiap malam itu selalu diingatkan kepada seluruh jamaah. Aga naseng pogau sara biasa, pada manniaki mappuasa baja. Kan begitu. Itu sebenarnya luar biasa manfaatnya, Bapak Ibu. Nakkeloroki supaya simata maringerrakki ri tujunna yasengnge niatna puasa, puasa ramalang terutama. Iya, niatna puasa ramalang. Karena kapan kita tidak berniat di malam hari, majeppu ritu de narulle, de nassa puasata iyaro bajanna. Meskipun kita berpuasa, kita tidak mendapat pahala karena de nannia ri wenninna ro uleng Ramalang. Nah, itu. Makanya itu selalu diingatkan, pada manniaki mappuasa baja. Seperti itu yang selalu diingatkan. Bisa juga berbahasa Arab, "Innu siyam rahimakumullah." Ya, pada-pada mui, bettuanna pada manniaki mappuasa baja. Iyanaro narekko makkedani pogau sare pada manniaki mappuasa baja, langsungni mannia. Nawaitu sauma gadin an adai fardi syahri Ramadan hadhihi sana lillahi ta'ala. Atau makkedaki uniakengngi mappuasa Ramalang baja karena Allah. Seperti itu. Ya. Aja na to makkeda, yakko makkeda pogau sarae pada maniaki mappuasa baja, gora tosi makkeda, "Ko de cau e." Manengka iya ripau. Seandainya iyaro pogau sarae makkeda, "Pada mappuasaki baja," itu betul jawabannya, "Ko de caui." Itu pun sebenarnya harusnya didahului dengan kata insya Allah. Dah, insya Allah. Ya. Jadi ko engka sijancingeng iyaro, makkedaki insya Allah ko de caui. Tapi karena kita hanya disuruh untuk berniat, langsung ni manniat aja tu makkedasi ko de caui. Iya. Itu. Jadi itu harus kita benar di malam hari. Nah, sininna to malebbi ki hadir, kemudian seterusnya, iyaro puasae, puasa Ramalangnge, makkedai Pangulutta Imam Asy-Syafi'i, sebaiknya iyaro wenni pertama, manniat memenni mappuasa siuleng ittana. Jadi itu pas malam pertama. Pas malam pertama, manniat memenni mappuasa siuleng ittana. Supaya hadirin saya muliakan, iyaro malam-malam selanjutnya pada bulan suci Ramadan, niga namissengi, takkalupaki, manniat ri wenninna ro Ramalang, itu sudah tertutupi pada malam pertama. Nasaba purani manniat siuleng kalipu ritu untuk papole puasae. Nah, itu. Tapi meskipun kita sudah berniat di malam pertama, satu bulan penuh, tette mutoi ritu manniaki mappuasa tungke-tungke wenninna uleng Ramalang, karena begini, niat itu sesungguhnya ada juga pahalanya. Sehingga yakko setiap malam kita berniat, maka kita akan mendapatkan 30 malam pahala niat puasa yang kita dapatkan. Jadi, mu puraki manniat wenni pertama, tette mutoki manniat tungke-tungke wenni supaya iyaro appalanna niae tuli ilolongi ritu tungke-tungke wenni, Bapak Ibu. Nah, itu. Nah, seterusnya sining to malebbi ki hadir, iyako mappuasaki, sebenarnya isunnakaki ritu manre sahur, makan sahur atau manre subuh. Beda tu, Bu, yakko engka tau mappuasa, de nanre subuh, engka to tau mappuasa manre subui. Iya. Itu beda pahalanya, matanre appalanna manre subue, motoi manre sahur, makan sahur itu, dibanding yang tidak. Kenapa, hadirin saya muliakan? Yang pertama, yakko engka tau moto manre subuh, sebenarnya orang itu sudah melaksanakan sunnah Rasulullah. Nasaba engka anjuranna Nabitta makkeda, "Tasahharu fa inna fis sahuri barakah." Otoki manre subuh, nasaba okko tu anre subuh engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Yang kedua kita dapatkan adalah keberkahan. Nah, yang ketiga, weddikki massosso. Ya, ko tau moto manre subuh, laksanakanni sunnana Nabitta. Yang kedua, engkana barakka ilolongeng. Yang ketiga, bekka-bekka wettangnge. Ko subuh. Iya, hadirin saya muliakan. Apa engka toje tu tau de siseng-siseng na lima sarae. Nah, apa naseng iya ko pole na mattarawe ulagan rusu memeng ni. De ulle pusarai. Wih, mangga tosi anggota. Iya. Nah, kapan waktunya terhitung makan sahur? Atega iyaro wettunna taddekenni ritu terhitung kita makan sahur, Iyanaritu narekko naliwuni tette 12 wenni, iyarega naliwuni tengnga benni. Jadi ko naliwuni tengnga benni, nato manre, sudah terhitung kita makan sahur. Nah, tapi yang paling afdal adalah sekira-kira iyaro, sekira-kira meloni tama subuh e, di situ paling afdal. Jadi makanja tu ko ipaddimu-dimunri, misalnya iya mabiasa ipake manre setengah jam. Jadi sekira-kira setengah jam melona subuh, okoro makanja manre tauwe. Ya, okoro makanja manre tauwe. Ya, di situ paling afdal. Karena disunahkan memang mengakhirkan itu. Nah, tega batasna manre subuh tauwe, gangka tamana wettunna subuh e. Nah, bagaimana ada imsak? Bagaimana imsak? Apa engka tu biasa engkalinga makkeda sekarang sudah masuk waktu imsak. Nah, imsak itu sesungguhnya adalah tanda kehati-hatian. Pada totu laona yakko to mangoto atau mammotoro, lolongki lampu merah. Iyaro imsak e sebenarnya lampu kuning. Yakko lampu kuning, wedding mupa tu ipalolo otoe. Tapi hati-hati, Pak, maderri tu. Apalagi ko bangsana ko tol e Makassar, ko maderri ki nagala koro. Ya, hati-hati ki koro, ya. Jadi, wedding mupa lolo otoe. Tapi hati-hati, tiba-tiba menyala lampu merah, bahaya, melanggar ki. Makkotoni ro yakko imsak, sebenarnya tu ko imsak, tanda kehati-hatian, perhatian koro, jangan sampai tiba-tiba tamu itu subuh e namanre mupaki. Sehingga yakko mattengngaki manre, kemudian engka penyampaian makkeda, sekarang sudah imsak, yakko engka mupa ritu sesana ero anreta, tapaccappu mui jolo. Ya. Ko engka mupa sitengnga kopitta, anu, inung masija-sija. Wedding mupa tu, ya. Tapi ajana tu massoleng. Ih, wettu macipi siapa aja massoleng. Wah, maka tu. Jadi hadirin saya muliakan, habiskan saja itu supaya wedding selesai masija, ya, wedding selesai masija. Jadi iyapa na de' naweddikki manre, yakko tamani subuh e. Mabbanni tauwe, de' naweddikki manre. Saba' kapang manre mupaki, minum mupaki, mappelo mupaki, berarti batal puasata iyaro wettuero iye. Tapi aja moto, aja tosi namaladde yattuang iyaro bangnge ko masijie. Pa biasa to tu engka pabbang, lamba-lamba i cedde mabbang. Jangan sampai iyaro yala dasar ka, de' topa je. De' topa nabang tauwe. Ala kamani koro masiji laingnge. De' napanjang manre alena. Nasaba iyaro nala dasar makkeda de'pa nabang tauwe. Padahal terlambat pabbangi koro masiji naro, hadirin hadirat. Itu penting juga kita hati-hati. Ya, yang jelas kita harus selalu kontrol waktu supaya hadirin saya muliakan tidak terlewatkan waktu itu. Nah, seterusnya juga yang penting kita perhatikan ko mappuasaki, makkeda ko narapi wettu nabuka tauwe masija-sijaki buka, bettuanna, iya ko tamani mangaribie, bukani masija, aja tosi to monro mattengnga-tengnga nasah de' topa je iya ufuru. Manu muka, magala muka. Jangan seperti itu. Amu magalaki hadirin saya muliakan, tapi tettekki ritu masija-sija buka. Nah, makanan yang paling cocok, yang paling sesuai dengan kondisi orang yang berpuasa itu adalah kurma. Nah, jadi begini, kenapa kurma itu tumbuh di padang pasir, di daerah gurun pasir begitu? Ternyata sini to malebbi ki hadir, iyaro biasa ko mallalengi tauwe, musafiri tauwe, biasa ladde natujui lufu temmaka-maka, sibawa dekka temmaka-maka, gangkanna malemma iyaro lanro alena. Nah, ternyata Bapak Ibu, makanan yang paling cocok dengan kondisi badan seperti itu adalah kurma. Kurma. Jadi, itu kaminang makanja makkoro, karoma iye. Yang paling bagus, yang paling sesuai. Nah, kondisi lemah seperti itu, itu dirasakan oleh orang yang berpuasa pada saat dia mau buka. Iya. Irasakan iyaro narekko meloki buka, malemmaki sedding, iya, nasaba malewaseki, melo toni senna, pura toni dan seterusnya. Kondisi seperti itu, makanan yang paling cocok sesungguhnya adalah kurma. Makanya kita itu dianjurkan untuk berbuka puasa dengan menggunakan kurma. Yakko engka masagena, weddinni melli memenni sidos makkokkoe. Tapi mega mua kapang ko Karoma de. Iyami ko boka, ai, nulle makura-kura kapang. Makura-kura iya ko boka, iya ko Karoma, insyaallah. Apalagi lancar ni ta jamaah umrah. Ya, alhamdulillah. Tidak ada lagi batas ya di sana. Dan mudah-mudahan juga di Indonesia kita sudah bebas dari, ya, dari corona, ya. Apa tuli manre ni Karoma, de ni ga corona. Situ pada pikir hadir. Kita tidak lagi dibatasi yang melaksanakan ibadah. Apalagi insyaallah okko masijid taiye, saya tanya tadi informasi dari keluarga besar Masjid Al Jazam, bahwa insyaallah masijid taiye akan digunakan untuk melaksanakan ibadah salat tarwih selama bulan suci Ramadan. Luar biasa. Tentu almarhum Pung Aji ye luar biasa, Bapak Ibu, appalanna. Iye, nalolongeng luar biasa. Apa kata Rasulullah ketika kita membangun masjid? Makkeda Nabitta, "Man bana masjidan lillah." Siapa yang membangun masjid karena Allah, walau kamafhasi qatatin, meskipun sebesar sarang burung, ya. Sarang burung, sarang manu-manu. Amuna sepadami raja-rajanna iyaro sarang manu-manu'e nabangun tauwe, masiji nabangun padami sarang manu-manu'e, makkedai ritu Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Orang seperti itu akan dibangunkan rumah yang megah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakko Makassar ibangungeng bola. De na okko Jakarta. De na okko Arab Saudi bangungeng bola. Di mana dibangunkan rumah orang yang selalu membangun masjid? Adalah di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa, ya. Nah, jadi kita bersyukur, alhamdulillah, beliau selama hidupnya luar biasa cita-citanya bagaimana membangun masjid yang cantik di tempat ini, nah, dan sekarang kita sudah nikmati. Iya, nikmati. Jadi tugasta ini iliseri mani. Iya, iliseri mani. Iya. Artinya dena maladde fikiriki ro bangunanna. Kita tinggal bagaimana mengisi masjid ini dengan sholat berjamaah. Ya. Apalagi hadirin saya muliakan, kalau kita lihat tadi, ya, artinya tinggal finishing-finishing kecil, ringan, ya, Masjid Taiye. Artinya sudah siap betul untuk digunakan beribadah, terutama nanti dalam bulan suci Ramadan, insyaallah. Sininna to malebbi ki hadir, seterusnya di dalam bulan suci Ramadan itu ada ibadah khusus yang perlu kita lakukan. Iyanaritu ibadah tarwih, sempajang tarawih. Nah, salat tarwih itu adalah ibadah khusus di dalam bulan suci Ramadan, tidak ada di luar Ramadan. Amufi koga bateta sappa tarawih saliwenna Ramalang itu tidak akan kita temukan. Nasaba memang okko tomi lalenna Ramalang engka tarawih. Kalau witir ada di luar Ramadan. Sempajang witiri engka ko lalenna Ramalang, engka to saliwenna Ramalang. Kalau tarawih tidak ada. Jadi syukurki maraja sesena Puang Allah Ta'ala, ketika Ramadan tiba, kita masih mendapatkan Ramadan dan bisa melaksanakan salat tarawih secara berjamaah. Nah, kira-kira tarawih siaga matu yala ko masijid ta ye? Rencanana. Tarawih 20 atau tarawih 8? 20. Tapi engka to malai arua. Kira-kira ku irekeng-rekengi matu ro, perkirakanmi. Kega maega mala 20 rakanna, sibawa male arua rakanna. Kira-kira. Maega arua? Wah, berarti pada-pada mui ku masijid laingnge. Sininna to malebbi ki hadir, Salat tarawih itu sesungguhnya di dunia ini, di berbagai negara di dunia ini, paling banyak yang mengambil delapan rakaat itu hanya negara Republik Indonesia. Kaminang mega mala arua rakanna komi Indonesia. Di negara-negara lain itu rata-rata 20, Bapak Ibu. Jarang ditemukan delapan rakaat. Ada seorang peneliti itu, penulis, meneliti, nateliti ro sempat tarawih di berbagai negara di dunia ini. Ternyata memang ditemukan yang paling banyak mengambil delapan rakaat hanya di Indonesia. Ya. Indonesia. Indonesia, ya. Engka muto nalolongeng ko daerah Jeddah, itu menurut dalam tulisan itu, engka muto nalolongeng ko Jeddah mala arua, ternyata juga iyaro pammulaingngi ritu mala arua koro tau pole muto Indonesia. Napuji metto Indonesia arua rakanna. Jadi, saya khawatir jangan sampai tettong rialeki idi arua rakanna ku Indonesia. Ya, iya, rata-rata negara lain itu rata-rata 20 rakaat. Malaysia, Brunei, Mesir, Arab Saudi, itu rata-rata orang 20 rakaat, ya. Dan saya ingin menyampaikan bahwa di Indonesia juga, pada awalnya itu, 20 rakaat semua tarawihnya orang, baik Muhammadiyah, NU, sama 20 rakaat hadirin saya muliakan. Pendiri NU Nahdlatul Ulama, Kiai Haji Hasyim Asy'ari, salat tarawihnya itu 20 rakaat. Pendiri Muhammadiyah, Kiai Haji Ahmad Dahlan, salat tarawihnya juga 20 rakaat. Jadi, 20 mana rakaat iya? Nah, nanti belakangan dari tahun ke tahun ada perubahan. Sehingga muncullah, ya, dua versi yang dilakukan orang pada saat melaksanakan salat tarawih, iyanaritu engka mala arua, engka to mala 20. Ya. Cuma saya biasa susah menerima ketika ada orang mengatakan, "Pada-padamu itu naseng appalanna arua rakanna sibawa 20 rakanna." Saya mengatakan, matematika aga ipake nawedding cocok iyaro? Pada-padamui appalanna arua rakanna sibawa 20 rakanna. Tapi, Ibu, arua hetto galutta ko Tanru Tedong. Engka to bali bolata 20 hetto galunna. Ega mega lise'na? Mega 20 e? Oh, tabe, Ibu. Iya ko ipappitteki, kega tapitte arua hetto siba 20 hetto? 20 hetto? 20 mo hetto? Atau arua hetto? 20. Nah, iya ko maccurita galuki, napitte 20 hetto. Tapi iya ko maccurita taraweki, Tapi insya Allah, mudah-mudahan di masijitta iye mario almarhum Pung Aji yakko 20 tarawih lolo ipogau ilalenna masijitta. Mario, kasi alhamdulillah, mega ibadah napapole tau ilalenna masijitta iye, alhamdulillah. Dan sebenarnya masjid kita ini masjid kita semua, Bapak Ibu. Iye. Alena mi kasi pammulaiwi. Idi mana tu sitongeng-tongenna nebbureng iye. Umat Islam yang dibuatkan itu supaya kita bisa beribadah dengan baik, insya Allah. Ya. Jadi, yakko pale cauki ritu makkedde, pamega tutu alasanna, makkedai cauka je yakko 20 diulle makkedde, iya narapi arua tenreni bitiku kasi. Ya, iya tomi ko narapini arua, iya narapi arua, ih, sipellu-pellu, sipea-peani nasautuku kasi. Tidak apa-apa kita duduk, yakko cauki makkedde tudakki, de namarigaga tau massempajang tudang. Apalagi ko sempajang sunna, de namarigaga. Patanrakang. Cau siki makkedde, tudang siki. Cau siki tudang, makkedde siki. Napapa hadirin semuanya, yang penting aja tadde. Ini ko maddeki, de nacocok. Jadi sini to malebbi kayak perlu kita pertimbangkan ini, kita perlu pikirkan ini, makkeda egana ro usalai, egana ro wabbeang 10-na tau mattarawe ti aruami bawa la dodonna rekenna. Harus kita meningkat, Bapak Ibu saya muliakan. Umuru malampe yakko yulle mupi rate ramalang berikutnya, Bapak Ibu. Itu. Jadi selagi Allah masih memberi kesempatan kepada kita semua untuk melemparkan bulan suci Ramadan, pasuku-suku memang hadir yang saya muliakan ini. Nah, itu. Kemudian juga di dalam bulan suci Ramadan ada ibadah yang sangat dianjurkan juga oleh Rasulullah, yaitu ibadah sedekah. Makkeda Nabitta, "Afdalus sadaqah sadaqatun fi Ramadan." Sedekah yang paling bagus adalah sedekah yang dikeluarkan pada bulan suci Ramadan. Malebbi moto yakko massidekkaki saliwenna Ramalang, tapi lebbi pi kanja'na yakko massidekkaki ilalenna Ramalang, naseng Nabitta. Lebih afdal lagi. Olehnya itu, sining to malebbi ke hadir, yakko engka ritu masagena, sibole-bole tettu massidekka ku lalenna Ramalang. Makkedai matu iya, siko melo wassidekkangnge, 5 juta melo wassidekka ko Ramalangnge, 10 juta matu melo wassidekka ko Ramalangnge. Itu bagus, hadirin saya muliakan. Cuma bagusnya begini. Yakko misalnya makkeda 10 juta matu melo wassidekkang, pada-padanna ko masiji ta iye. Bagusnya itu tabage-bage. Aja naciceng. Pattungke wenni, hadirin saya muliakan, selama 30 malam, tungke-tungke wenni to massidekka. Supaya wedding ritu ilolongeng barakka'na Lailatul Qadri pada saat kita bersedekah. Aja ni cicengi. Nasaba iya ku cicengi, de narisa makkeda natuju mo karo Lailatul Qadri. Jadi pattungke wenni makanja. Jadi bage-bage mani. Malam pertama berapa, malam kedua, sampai seterusnya. Supaya betul-betul insya Allah kita bisa mendapatkan keberkahannya Lailatul Qadri itu. Ya, jadi makkoro iye. Kemudian iya tu narekko massidekkaki, de natappa mega, tacedde-cedde, itu bisa menambah keikhlasan kita bersedekah. Iye, matanre tu keikhlasanta massidekka ko tacedde-cedde mi. Dibanding yakko tappa mega, maderiki naganggu. Niga yoki ko pengajian, saya aja nanti anu nakko te karena Allah 10 juta. Tapi sininna tau newe siruntu ko pasae. Natanya maneng, natanya, "He, pole ki ga mattarawe ko Masjid Al Jazam?" Sepole ka, engka ga nateppu panitia makkeda massumbang karena Allah 10 juta? Langsung, "Weh, kami memang. Weh, cinga mana tau weh?" Tau pole ga ngari nasi iyaro massumbang ro 10 juta karena Allah. Tau pole ka pa Jakarta. Nasi, maka mega mabela ladde ku massappa. Nah, iya, iya tu. Weh, jadi, Masya Allah. Jadi, iya juga. Jadi, itu karena Allah, ya, belum tentu itu karena Allah betul. Banyak orang menulis namanya, tapi karena Allah, ko lalenna atinna. Ya. De'na marigaga yuki asengnge ko massumbakki. Aga gunana? Nomoro seddi, supaya orang lain bisa termotivasi. Makkeda, "We, ko wite nasa iyaro yanu, madodommi waramparanna, makega sumbanganna, ibanding nasa iya, iye, makega waramparakku. Ah, meloka pacauki ro." Nah, itu bagus. Yang kedua, wedding mancaji pallawa iyaro fole fitnahnya orang. Iyako iteppu asetta ko masijie, wedding mancaji dena nassabari nafitnahki tau, nacurita kita makkeda, "Weh, de menna sedding nangke rampe-rampe asenna ko masijie, iyanu ko ritu waramparanna tania fato ega." Padahal tuli massumbang mutoro. Jadi itu juga gunanya. Ya, supaya de naukkuruki tauwe, de nakappa-kappaki tauwe, nasaba tuli engka mui ritu asetta iteppu ko masijie, hadirin saya muliakan. Apalagi masiji taiye, perlu memang kita secara bersama berpikir bagaimana terus berkembang. Saya dengar tadi juga bahwa insya Allah masiji taiye dipersiapkan untuk tahfizul Quran. Jadi, tahfizul Quran, pakkapal Al-Quran, ya, itu juga sangat luar biasa. Dan tentu pihak keluarga besar Masjid Al Jazam, ya, ada keinginan seperti itu, ya kita tinggal ya mendukung, kita support, kita bagaimana supaya engka pakkapala okkoi monroi. Luar biasa. Sekarang ini banyak tahfiz, Bapak Ibu saya muliakan, luar biasa. Ya, yaitu ko engka to pakkapala monro ko lalenna kampongnge, itu bisa menjadi sebab sehingga kita dijauhkan dari berbagai bencana dan musibah, Bapak Ibu. Engka seddi to panrita ko daerah Kufah yang bernama Hamzah bin Habib Az-Zayyat. Hamzah bin Habib Az-Zayyat itu selama ada di Kufah tidak pernah terjadi sesuatu pun, satu pun musibah. Selama engka iyaro anre gurutta Hamzah bin Habib Az-Zayyat di Kufah, tidak pernah terjadi musibah satu kali pun selama beliau ada. Aga kelebihanna? Hamzah bin Habib Az-Zayyat hampir 100% dari waktunya hanya digunakan untuk membaca Al-Quran. Yakko engka tau lao ri bolana Hamzah, ko ele tau lao, poleki bolana Hamzah, iye poleka, aga najama, semangaji. Di siang hari kita datang ke rumahnya, poleki ga bolana Hamzah, iye poleka, aga napogau, nasema mabbaca Quran. Sore juga demikian, poleki ga bolana Hamzah, iye poleka, aga napogau, we makkapalai. Malam juga begitu. Jadi hampir 24 jam itu hanya di hadapan Al-Quran, hadirin saya muliakan. Nah, sehingga kemudian itulah menjadi sebab sehingga selama Hamzah bin Habib Az-Zayyat berada di Kufah, de nengka nakajajiang, hadirin saya muliakan, musibah. Jadi iyanatu nassabari ko engka pakkapala, ifatuo, ibentuk, itu bisa menjadi sebab sehingga kita juga semua dijauhkan dari Allah, dari berbagai musibah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyanatu ko makkapala tauwe, hampir 24 jam itu waktunya digunakan hanya di depan Al-Quran. Saba yakko engka pakkapala taccica-cicami mangaji, ai, pakkapala dodommi tu. Iya, pakkapala dodommi. Iya. Harus selalu itu, Bapak Ibu. Nasaba iyatu apalae, iyana dena tuli baca minimal barisi'na sala-salang atau hurupu'na teddeng dan sebagainya. Jadi harus selalu itu. Iya. Okkoni tu sitongenna nakalangekki palebbirenna yasengnge pakkapala, nakalaki pakkapalae nasaba selalu membaca Al-Quran. Padahal sebenarnya yakko dua tau mangaji, seddi makkapala, seddi mita Korang. Matanre tu appalanna iyaro mita Akorang dibanding yang menghafal Al-Quran. Magi iyaro makkapalae nabacami Akorangnge. Iya tosi ro mita Korang, nabaca Korangnge, nita toi Akorangnge. Itu engka appalanna iyaro. Tapi kelebihanna pakkapalae, mu mate lampu, mangaji to. Yapo idi kurang apalae, iye mate lampu pada salama. Magi tu nasema mate lampue, de witai. Okkoro kelebihanna di. Apa iyatu pakkapalae, amu mammotoro mangaji to. Amu massessa mangaji to. Amu ritu sebenarnya loi massangki, muka apa massangki mangaji to. Kuru hebatna Bapak Ibu yang saya muliakan, ya. Jadi narimakkuan diri hadirat, iyanaro mudah-mudahan terwujud itu, insya Allah di masjid kita ini bisa terwujud, yaitu adanya tahfizul Quran. Tapi ya, kalau kita laksanakan nanti itu harus betul-betul, ya, betul-betul kita juga jaga kualitasnya. Apa mega makkukue pakkapala pura bawang mi napal Akorangnge. Nah, temani, setemani. Coba lu utesko, de'ga napala. Iya, apalagi ko makkeda target 2 tahun harus selesai. Selesai memang sanang ngoloang, tapi de'na selesai, de'na kuasai, ya, de'na kuasai. Jadi olehnya itu penghafal Al-Quran itu harus selalu murajaah, selalu mengulang-ulang hafalannya supaya itu bisa lancar, insya Allah. Makkotoni ri laleng Ramalang matti, insya Allah, ye, bulan Ramadan kita juga isi dengan selalu membaca Al-Quran, kan itu juga salah satu ibadah istimewa ya, di dalam bulan suci Ramadan adalah membaca Al-Quran, karena memang Al-Quran itu juga diturunkan di dalam bulan suci Ramadan. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Terima kasih atas perhatiannya dan undangannya di tempat ini, dan saya ucapkan selamat menyongsong dan menyambut bulan suci Ramadan tahun ini. Mamagi-magi tu madisi-disi maneng, nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala, kita bisa beribadah secara maksimal dalam bulan suci Ramadan yang akan datang, insyaallah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.